Ju ju patturu turu. Mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Tumi bekkune hobor po gelle bojor Arunachal sorkare Changma Hajongunottun residential proof certificate ani hari loye, cancel guri diye. Ta ei se RPC issue anor ekkan nuo development age hine mui ecche ama viewers unore siyan janibatte ecchong. Jekke Arunachal sorkare RPC ani cancel guri diye, cancel gorana porendi NHRC seran complaint file gora oye. Te Chakma Reporter-ot ami already gelebar hoye main complaint an olode jiyen Chakma Development Foundation of India, CDFI aro Chakma Hajong Elders Forum, seba jiyen file gocchon, siyenei ekmatro complaint an jiyen commission-o siyot under process age, pending age. Te RPC anor je update an age, je development an oye, siyen olode 21 tarik February 2023-ot, mane gelle majot, commission-e je seran case-ottun tinen case close guri diye. Te ikku bana CDFI aro CHEB-o complaint ani age RPC issue ano belai commission-ot, jiyan ikkunu soler. Te commission-e bagi tinen case hittei close guri diye, ei se haronan mui ama viewers-unore janei dibar sem. Siyan olode jade serogan case-ot issue an olode je same, jiyen Arunachal sorkare RPC an jiyen cancel guri diye, ei siyanor solution otte ba siyanor relief otte prayer gora jiye, serogan complaint ot. Iye jade multiple order pass no gore pa guri similar, same matter anot ba duplicity no oi pa guri NHRC bagi tinen case bondo guri diye. Te in fact, ama previous Chakma Reporter-or ekkan report-ot ami already hoye je NHRC-e 31 October 2022-ot tar ekkan order-ot already je CDFI aro CHEB-o complaint an age, siyot bagi jedokkani case RPC issue ano ugure dala oye. Sini CDFI aro CHEB-o complaint an olode mane tag guri degi, siyot club gocchegi. Ei sekke ami ama viewers unore janei de, ekkunu RPC issue anot main case an olode CDFI aro CHEB-o case ane. 31 tarik October 2022-ot commission-e hi order pass gocche, siyan ama viewers unore mui janebar sem. Commission-e Chief Secretary Arunachal Government-or tun ekkan detail report makke je RPC an je cancel gora oye aro connected hi hi issues age se bisoy loine bekkani detail report Chief Secretary-e commission-ore submit guri do. Aro se loge commission-e aro ekkan order pass gocche de Secretary Ministry of Home Affairs, Bharat sorkarore je 2015 Supreme Court-or je judgment an age, jiyot Supreme Court-e hoye 3 majo bidire Changma Hajongunore je tara application dallon, jigun amar elders une. Esse Supreme Court-or judgment an, 2015 order an hittei comply gora nw or, ei siyanor haronani commission-ore Home Ministry-e janei do. National Human Rights Commission-e je bagi tinen case bondo guri diye, close guri diye, ei sini homole homole register gocche commission-e, ei siyan mui ekka hobar sem. Case number 37/2/2022, siyan commission-e 2 tarik August 2022-ot register gocche. Siyan file gocchonne complaint anun olode Priyopal Bhikkhu, Samraj Sur Chakma, Ratneswar Chakma, Bhagyajyoti Chakma aro Binod Chakma tara siyan file gocchon. Second complaint an olode 39/0/2/2022. Siyan commission-e 12 August 2022-ot register gocche. Complainant olode Priyopal Bhikkhu. Third case an olode 42/2/4/2022. Siyan commission-e register gocche de 23 August 2022. Complainant olode ei case anor Subimal Bikash Chakma. Ar tumi bekkune hobor po, state government, Arunachal sorkare jekke RPC an cancel guri dena porendi Diyunot, Delhi-t protest gora oye, te ikkunu do je movement an elo, je RPC ani restoration otte ba je order an sorkare pass gocche siyan revoke guribatte, siyan do ekku movement an already almost thanda oye, ebel hissu suno no jar ar. Te Itanagarot jebar hoda elo, sidiyo do ejo no jan. Te ei siye ikkunu RPC ano solution otte ba RPC ani gure pebatte Changma Hajongunor bana ekkane mane aja siyan olode National Human Rights Commission, CDFI aro Chakma Hajong Elders Forum-e jiyen file gocche, ei siyene ekkan RPC anor ekkan aja Changma Hajongunor. Te aro ei case-anot Aja gora jai ei case-anot jadi madi hiju ekkan NHRC-e order pass guribo. Samnendi judi sanne development ele, hono update thele ama viewers-unore sini janei dibongi. Te iddur hoine ecche mo ei report-an iyot sej gurim. Bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu. Amar Changma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do.